Miloš Crnjanski, Mizera. Kao oko mrtvaca jednog, sjaje oko našeg vrta bednog, fenjeri. Da li noć na tebe svile prospe? Jesi li se digla među gospe? Gde si sad ti? Voliš li još noću ulice, kad bludnice i fenjeri stoje pokisli, a rage mokre parove vuku u kolima ko u mrtvačkom sanduku što škripi? Da nisi sad negde nasmejana, bogata i rasejana, gde smeh vri, o nemoj da si topla, cvetna, o ne budi sretna bar ti mi, ti. O ne voli ništa, ni knjige, ni pozorišta ko učeni. Kažeš li nekad iznenada u dobrom društvu još i sada na čijoj strani si? Sećaš li se? Noćne su nam ptice i lopovi i bludnice bili nevini. Stid nas beše domova cvetni, zarekli smo se ostat nesretni bar ja i ti. U srcu čujem grižu miša, a pada hlada, sitna kiša. Gde si sad ti?